Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Kami dari Yayasan Pondok Pesantren Ibnu Athaillah mengumumkan bahwa pendaftaran untuk peserta didik baru tahun ajaran 2021-2022 telah dibuka untuk tingkat Raudhatul Atfal, Madrasah Ibtidaiyah, dan Pondok Putri Awaliyah. Pendaftaran dimulai hari Senin, tanggal 8 Maret, dan akan berakhir hari Kamis, tanggal 11 Maret. Kuota yang bisa kami terima untuk Pondok Putri Awaliyah, tamatan SD ataupun MI, sebanyak 30 santriwati khusus untuk putri. Kemudian MI, Madrasah Ibtidaiyah, 120 orang yang terdiri daripada 60 putra dan 60 putri. Kemudian untuk RA, Raudhatul Atfal ataupun TK, 120 orang putra dan putri. Pendaftaran offline langsung di tempat dari jam 8 sampai jam 12 di Sekretariat Majelis Taklim Al-Hidayah, Desa Kapuh, Kecamatan Simpur, Kabupaten Hulu Sungai Selatan, Kalimantan Selatan. Pendaftaran online untuk RA, MI, dan Pondok Pesantren Putri bisa melewati nomor handphone yang tertera di bawah pengumuman ini. Kemudian untuk persyaratan dan info lebih lanjut, silakan hubungi nomor telepon yang tertera di bawah video ini. Nah, demikian pemberitahuan yang kami sampaikan. Mudah-mudahan bisa dimaklumi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول وتمام الإخلاص والمأمول وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح جميع أهل البيت الكرام، الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيدنا الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي وسيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري، شيخنا مربي أرواحنا مرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم، ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم يتغشانا ويتغشاهم بالرحمة والمغفرة، وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. وآية أنه لضعف النفس أن المريض أسرع غضبا من الصحيح، والمرأة أسرع غضبا من الرجل، والصبي أسرع غضبا من الرجل الكبير. والشيخ الضعيف أسرع غضبا من الكهل، وذو الخلق السيء والرذائل القبيحة أسرع غضبا من صاحب الفضائل. فالرذل يغضب لشهوته إذا فاتته اللقمة، ولبخله إذا فاتته الحبة، حتى إنه يغضب على أهله وولده وأصحابه. بل القوي من يملك نفسه عند الغضب، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس الشديد بالسرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. Wa ayatu annahu li dha'fin nafsi, dan tanda bahwasanya dia marah, li dha'fin nafsi, karena lemahnya hati. Annal maridha, bahwasanya orang yang sakit, asra'u ghadaban minas sahihi, lebih segera marahnya daripada orang sehat. Wal mar'ata, dan bahwasanya perempuan, asra'u ghadaban minar rajuli, lebih cepat marahnya daripada laki-laki. Wasabiyyu asra'u ghadaban minar rajulil kabiri. Anak kecil lebih cepat marah daripada laki-laki dewasa. Wasyaikhud dha'ifu, orang tua yang lemah, asra'u ghadaban minal kuhli, lebih cepat marah daripada orang dewasa yang masih kuat. Wa dzul khuluqis sayyi'i, orang yang mempunyai akhlak yang jahat, war radzail, yang hina, al qabihati, yang buruk, asra'u ghadaban, lebih segera, lebih cepat marahnya, min sahibil fadaili, daripada pemilik sifat-sifat yang terpuji. Ada kesalahan, kesalahan anggapan bahwa marah nang kada baik itu lalu dianggap baik karena diberi nama, nah, dingarani dengan ngaran nang baik, yaitu seperti berani. Jadi itu satu kesalahan besar sudah. Jadi sehingga pamarah tadi nang asalnya kada baik, lalu banyak orang mangira itu baik karena orang kada kawa membedaakan bahwasanya itu bukan pemberani, itu pamarah, itu kada bagus. Yang jadi di sini salah satu penyebab tadi tuh kenapa maka banyak orang-orang nang pamarah dan kadada berusaha untuk membuangi sifat marahnya itu. Nah, karena inya mengira itu kelebihan, itu keistimewaan. Jadi tadi istilahnya berani, istilahnya kejantanan, istilahnya jagoan, nah, napa apakah lagi itulah. Pokoknya istilah-istilah nang kesannya bahwa itu bagus, nah, itu hebat, itu mulia, itu baik. Nah, ini nang parlu dahulu kita bujurakan gitu. Pemarah itu bukan sesuatu nang bagus, bukan sesuatu nang hebat, tetapi itu tanda kelemahan, bukan tanda kekuatan, bukan tanda kehebatan, tetapi tanda kerendahan, tanda kehinaan. Nah, lalu di sini disebutkan, nah, sederhana, tolah teorinya sederhana aja, logikanya sederhana. Wa ayatu, bukti, tanda, annahu li dhu'fin nafsi. Itu karena kelemahan hati, karena lemah mental, karena lemah jiwa, bukan karena kekuatan. Nah, buktinya apa? Buktinya annal maridha, orang nang sakit, asra'u ghadaban minas sahih, lebih cepat marah daripada orang sehat. Nah, jadi itu berarti kelemahan, kenapa ngarannya? Ketika orang sakit, nah, sakit secara fisik, nah, itu berpengaruh kepada mentalnya, maka mentalnya pun menjadi lemah jua. Akalnya kurang berfungsi. Jadi kalau orang sehat, orang sehat itulah akalnya itu misal kita anggap 100% berfungsi, tetapi ketika inya sakit, boleh jadi 75% aja lagi berfungsi, boleh jadi 50% aja lagi. Nah, emosinya nang lebih menonjol. Nah, di situlah tadi makanya orang garing bahasa kita penyarikan. Nah, kada kawa tasalah sedikit aja sarik. Nah, napa mah itu jadi dimaklumi aja lah, nya lagi garing. Kan kita maklumi. Tetapi nang jadi permasalahan sekarang nang sehat kanapa maka penyarikan jua, berarti jiwanya kada sehat, berarti mentalnya kada sehat. Seharusnya orang sehat kada penyarikan, kaya itu amun dalam keadaan normal. Nah, di sini tadi bukti bahwa itu bukan karena kehebatan, itu karena kelemahan. Amun urang garing tadi tah ketika dalam keadaan lemah, lalu emosinya lebih tinggi, emosional ngarannya tuh, itu ya kita maklumi aja lah, inya gin si maklum aja jar sidin gagaringan, nah kaya itu aja tah. Nah, jadi kada tapi kawa. Contoh misalnya urang sakit gigi. Nah, namunnya sudah sakit gigi ini kada tapi kawa menyatil TV haja, anu, tanyaring sariki sidin, anu, bejalan haja bukah-bukah cucu di anu bisa disariki sidin. Ya maklum aja lah urang lagi sakit. Nah, kaya itu. Tapi ini masalahnya nang sehat ini kanapa maka panyarikan jua? Berarti nang sehat ini awaknya sehat, tetapi mentalnya sakit. Karena seharusnya urang sehat itu mampu mengendalikan diri. Al-aqlus salim fil jismis salim. Akal nang sehat itu seharusnya berada di dalam tubuh nang sehat. Nah, lalu di sini bukti-bukti wal mar'atu ini secara umum aja tuh lah. Secara umum memang perempuan itu apa ngarannya emosinya lebih tinggi. Lalakian logikanya, akalnya nang lebih tinggi, lebih menonjol. Itu memang diulah Allah kaya itu. Dan karena memang fungsinya tadilah lalakian itu harus napa jadi pemimpin, jadi kepala rumah tangga, jadinya harus mampu mengendalikan diri, mampu bertindak secara logika kaya itu. Adapun bibinian itu perlu gasan mendidik anak, memelihara, mengatur rumah tangga dan sebagainya. Jadi apa ngarannya, emosi itu lebih menonjol di dalam diri bibinian. Nah, tetapi dari sini maka kaya ini kita akan melihat bibinian itu lebih cepat marah daripada lalakian. Contoh di dalam rumah tangga aja tuh. Ketika anak misalnya napa bakalahi kah bagaya kah, itu nang langsung nang menagur, nang bemamai-mamai biasanya mamanya. Ini secara umum kebanyakannya kaya itu, abah jauh lebih tenang itu secara umum. Nah, karena memang emosinya tadi bila ada nang kada bagus itu reaksinya cepat, itu bibinian secara umum. Nah, lalu misal tuh di dalam satu rumah tangga malah ada nang laki nang panggaluan banar, nang pamamaian banar, ada bermasalah berarti nang laki ini. Nah, tetapi ketika nang bini malah mampu menguasai diri, oh berarti bibiniannya ini hebat. Wasabiyyu, nah sabiyyu tu balita, anak kecil, asra'u ghadaban minar rajulil kabir. Nah, itu lebih cepat marah. Kakanakan itu sadikit aja diinjam urang napakah mainannya, langsung amuknya menangis. Nah, bahkan ampun urang diambilnya, diambil ampun urang jua, dibawanya diambil oleh ampunnya, ya tu sarik. Napa inya kakanakan tadi pang akalnya balum ada. Amun nang tuha pang, mun nang tuha tahu ampun urang segera manjurungakan. Nah, ini nang tuha lalu panyarikan jua. Nah, ini ada masalah. Bukan, sekali lagi nang handak ditunjukakan sidin, bukan pemarah itu tanda kekuatan, tetapi tanda kelemahan. Nah, bukan tanda kehebatan, tetapi tanda kekurangan. Nah, tujuannya maksudnya ya supaya segera kita ubati ini, kita atasi, jangan dibiarkan kelemahan ini. Allah Ta'ala itu memang ada baisian marah, tetapi Allah ada baisian rahmat. Lah, jadi ada rahmat Allah, ada marahnya Allah, ada rahmatullah, ada ghadabullah. Satu dahulu tuh lah supaya kita pahami. Kemudian nang kedua, bahwa inna rahmati sabaqat ghadabi, ujar Allah, bahwa rahmatku itu mengalahkan marahku. Jadi jakanya model persentasinya tuh lah, jaka wallahu alam, tapi persisnya nah cuma kita ambil contoh aja tuh. Jakanya marahnya misalnya 99, apa salah, rahmatnya 99 itu marahnya satu, persentasinya tuh jadi sedikit banar. Itu artinya rahmatku mengalahkan marahku. Jauh lebih luas, jauh lebih besar rahmatnya Allah, wa rahmati wasi'at kulla syai. Jadi marahnya tuh ada. Nah, tetapi itu kayaknya di saat-saat diperluakan aja tuh, seperti gasan membalas orang-orang nang zalim dan sebagainya. Nah, tetapi secara umum Allah Ta'ala bersifat rahmat, rahmat Allah luas. Nah, sekarang kembali kepada kita. Kita ini seharusnya jaka kaya wadah dua buting itu, nah kita berada di dalam rahmat. Jangan sampai kita berada di dalam marah. Hati kita itu seharusnya dipenuhi dengan kasih sayang. Itu maksudnya tuh. Rahmat Allah demikian luas, masa saurang kada handak babuat di situ, nang ada hingga panyarikan, hingga penuh kemarahan, penuh kebencian. An padahal marah itu tadi halus sedikit, kenapa maka kita babuat di situ? Nah, Rasulullah diandaksinya sidin di mana? Rasulullah andaknya sidin, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nah, jadi seharusnya kita ini berada di dalam rahmat. sehingga nampak kena orang-orang di sekeliling kita tuh nang dirasakan bukan kemarahan kita. Orang-orang nang ada di sekeliling kita itu merasakan kasih sayang kita. Nya ada kaya itu, jangan tapi baparaknya, panyarikan sidin. Nah, itu bila nya taparak hingga ada tasalah, hingga disariki, hingga dimamai, itu berarti kita itu seakan-akan berada di dalam liputan ghadab ini, marah. Tetapi berbeda dengan ketika kita berada di rahmat tadi, siapapun merasa bila taparak lawan kita merasa untung, merasa nyaman, merasa terhibur, merasa gembira, merasa damai. Kaya itu tuh, itu nang bujur seharusnya kaya itu. Fabima rahmatim minallah linta lahum. Karena engkau berada di dalam rahmat Allah, maka engkau berlaku lemah lembut kepada mereka. Walau kunta faddan ghalizal qalbi, kalaulah engkau itu keras dan kasar perkataan, keras hati, lanfaddu min haulik, niscaya mereka menjauh, berlari daripada engkau. Itu kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada satu teori lah, cuma bagus nih teori ini kita, teori dari ulama. Nah, tetapi bagus kita ambil pelajaran. Hubungannya dengan pelajaran kita kemarin. Semalam hari Jumat, nah, sore Jumat kita mempelajari tentang keutamaan membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu di dalam fadilat salawat itu salah satunya itulah barang siapa membaca sakali salawat kepada Rasulullah, maka dalam satu riwayat inilah, Allah akan menurunkan 10 rahmat kepada orang itu. Jadi ketika kita sakali bersalawat, itu lalu 10 rahmat Allah turun ke awak kita. Jadi kita umpamakan awak kita itu kaya wadah. Nah, lalu rahmat itu kaya hujan. Nah, maka sakali kita bersalawat, maka 10 tetes daripada banyu hujan masuk ke dalam wadah kita tadi. Ketika kita dua kali bersalawat, maka 20 tetes. Kaya itu seterusnya, terus, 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 sampai akhirnya hibak. Ketika sudah hibak, lalu ditarusakan aja lagi. Napa nah? Nah, maka anu, limpuar ngarannya, ya kalau lah. Maka imbahnya sudah limpuar tadi, limpas, itu maka akan menyebar ke sekeliling. Terus saja semakin lawas, semakin terus menyebar, menyebar, menyebar. Nah, itu teori banar aja tuh, cuma gambarannya kaya itu. Ketika orang dipenuhi rahmat, ketika orang dipenuhi rahmat, maka dan rahmatnya itu terus bertambah-tambah, maka orang nang di sekelilingnya akan merasakan rahmat itu. Nah, jadi mungkin teorinya sederhananya kaya ini tadi. Ketika orang-orang tadi itulah nang berada di sekeliling kita nih kada merasakan kasih sayang kita, nang ada hingga disariki aja tadi, kada ada nang nyamannya baparak kita. Boleh jadi penyebabnya itu karena kita nih memang kekurangan rahmat, kada kawa babagi-bagi. Nah, jadi mungkin perlu kita tarik rahmat sebanyak-banyaknya. Nah, salah satunya tadi banyaki membaca salawat kaya itu, itu teorinya tadi tuh, banyaki baca salawat. Nah, dengan harapan tadi mudah-mudahan rahmat Allah tarus turun lawan aku. Nah, bilanya sudah turun lawan aku nih, mudahan kena orang-orang nang ada di sekeliling aku merasakan kasih sayang, lalu kita ampih memandang orang dengan kemarahan, memandang orang dengan kebencian. Nah, tetapi kena kita memandang, iya nang ngaran tasalah, barataan orang salah, kita gin tasalah jua. Jadi amunnya anak tasalah, cucu tasalah, bini tasalah, kakawanan tasalah, ya biasa aja nang ngaran, apa ngarannya, al insan mahallul khata wan nisyan. Bukan berarti dipandang dengan kemarahan, dengan kebencian, bukan harus disariki. Nah, tetapi seandainya memang tasalah, seandainya kita memaafkan, itulah nang terbaik. Seandainya kita hendak memadahi, maka padahilah dengan lemah lembut. Jadi tadi cari rahmat sebanyak-banyaknya kan supaya tarus turun lawan kita. Jadi bahasa sederhananya sebujurnya urang nang panyarikan boleh jadi tadi karena kekurangan rahmat. Nah, jadi cara, salah satu cara, walaupun caranya banyak, adalah irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Nah, cuma salah satunya tadi coba pang banyaki membaca salawat. Nah, dengan harapan tadi mudah-mudahan turun rahmat Allah makin banyak. Nah, sampai kena wadah kita nih hibak. Nah, lalu kena limpuar ka kiri ka kanan kita, ka sakaliling kita. Lalu merasakan nyaman urang di sakaliling kita. Dan kita sendiri damai jua, kita tenang. Dan berada di sakaliling urang-urang nang kita sayangi. Di mana-mana urang sayang lawan kita, kita sayang lawan urang, paling nyaman sudah hidup kaya itu. Dan rumah tangga isinya kasih sayang. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Kan ini nang damai nang dikahandaki Allah, kada nang di rumah itu aur bakalahian haja, aur bahualan haja, an aur bamamaian haja, basasarikan haja. An seakan-akan kaya di dalam neraka. Wayapa hanyar baiti jannati, rumahku, surgaku. An intisarinya, rahasianya rahmat ini tadi nah. Usahakan supaya kita an bersifat kasih sayang, buangi sifat pemarah. Salah satu caranya nang disebut dengan riyadhah, mujahadah riyadhah, itu adalah insya Allah kena kita pelajari, yaitu ditahan. Kazmul ghais ngarannya, kazmul ghais. Biasaakan untuk menahan, jadi walau sarik dulu tahani, jangan dilampiasakan, dikeluarkan dengan kata-kata. Apalagi sampai tangan nang bagarak, batis nang bagarak, kada, tahani badiam sampai kena kita terbiasa menahan marah. Cuma kena insya Allah ada pelajarannya. Tarrazlu. As-sabiyyu asra'u ghadaban minar rajul kabir, wasyaikhu dhaif asra'u ghadaban minal kuhli. Urang napa? Urang tua nang sudah lamah daripada urang dewasa nang masih kuat. Itu urang tua lebih cepat marah. Zul khuluqis sayyi, orang-orang nang akhlaknya memang jahat. Orang-orang nang masih bersifat bakhil, bersifat ria, dan lain-lain, itu secara umum masih pemarahnya lebih tinggi daripada orang nang sudah akhlaknya sudah baik. Farrazlu, ar-razlu itu artinya orang nang hina, orang nang rendah. Yaghdabu, itu marah dia, li syahwatihi, karena syahwatnya. An idza fatathu luqmah, apabila dia kehilangan satu suap makanan aja. Sadikit aja dikurangi daripada makanannya, sarik banar. Padahal apalah artinya, misal urang minta sadikit, "Oh, ini wani-wani maambil makananku." Nah, nang kada sapantasnya disarikakan, kada usah sampai kaya itu, hakun ditampilingnya urang gara-gara sabigi lumbuk pangrawit banar aja tah. Wali bukhlihi, dan karena kabakhilannya, dia marah, idza fatatul habbah, apabila luput daripada satu biji daripada makanan itu, perumpamaan aja tah, sabigi baras, jatuh sariknya kurang sabigi. Hatta innahu yaghdabu, sehingga dia, bahwasanya dia marah, ala ahlihi, kepada istrinya disarikinya, wa waladihi, nang seharusnya urang-urang nang disayangi, yaitu disariki aja jua, bini disariki aja, anak-anak disariki aja, wa ashabihi, kaitu jua kawan-kawannya. Nah, balil qawiyyu. Nah, ini supaya kita pahami, nang kuat itu bukan nang panyarikan, bukan nang panampilingan, bukan nang ditakutani urang pamamaian. Tatapi nang kuat di dalam agama, man yamliku nafsah, yaitu orang yang memiliki dirinya. Arti memiliki, menguasai dirinya, indal ghadabi, ketika marah. Nah, ada marah tu biasa. Jadi bukan berarti manusia nang normal itu, orang nang baik itu kada bisa marah, kada. Tetapi bisa jua marah, tetapi bisa menahan marahnya itu kada dilampiaskan. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laisa syadidu bisur'ati." Bukanlah orang yang kuat, orang yang keras, bisur'ati, dengan sur'ah itu olahraga urang bahari lah, yaitu gulat sebenarnya tu, sur'ah itu gulat. Tapi gulatnya pun berbeda jua dengan gulat wayah ini. Nah, gulatnya itu sakadar membanting siapa kawa marabahakan musuh. Nah, jadi sama-sama badiri, berpegangan kedua tangan, lalu masing-masing berusaha mengait batis musuh, siapa nang rabah kalah. Nah, lalu berarti, nah, urang nang kada pernah dibanting oleh musuh, bahkan inya seterusnya membanting musuh, itulah nang dahulu dianggap kuat. Jadi kekuatan pada zaman itu yaitu dianggap fisik. Nah, lalu ini dibujurakan oleh Nabi. Bukan itu, ujar Nabi, nang kuat sabujurannya. Bukan orang nang kawa mambanting urang lain dan kada pernah dibanting urang, kada pernah dirabahakan. Innama syadidu, hanya sanya nang sebenar-benar kuat, alladzi yamliku nafsahu indal ghadabi, yaitu yang mampu menguasai dirinya ketika marah. Nah, jadi itu lebih hebat daripada sekadar kekuatan fisik, kekuatan mental, ngarannya kekuatan hati, kemampuan mengendalikan marah. Jadi ada biasanya lah urang tinju kah atau napa kalah pertandingan nang kekuatan fisik kah. Itu selain daripada bakukuatan fisik, itu kadang-kadang ada jua inya perang mental ngarannya tuh, dipancing-pancing emosi musuh. Nah, kaya apa caranya sampai si musuh ini emosi. Semakin emosi musuh itu, semakin kada mampu lagi inya menguasai dirinya, menguasai gerakannya, biasanya kemungkinan kalahnya lebih besar. Kan kaya itu malah tuh. Jadi semakin tenang menghadapi musuh, itu semakin mudah mengatur gerakan-gerakan, mengatur strategi, kemungkinan menangnya jauh lebih besar. Itu berarti apa tadi? Peran mental itu lebih penting daripada sekadar kekuatan fisik. Kekuatan mental lebih penting daripada kekuatan fisik. Kaya itu. Bal yambaghi ayyu'alaja hadzal jahilu. Bahkan seyogianya bahwa diubati orang nang jahil ini. Jadi bukan dirasaakan tadi kita pamarah itu bukan sebagai satu kebanggaan, itu nang pertama dulu, tapi rasakan ini sebagai satu penyakit, sebagai satu kekurangan nang harus segera diubati. Amun handak salamat daripada kemarahan Allah. Jadi ketika kita tadi pamarah, tadi kan ada kisah dua tempat di sini, sawadah rahmat ngarannya, di sini ghadab. Kita babuat di ghadab itu alamat aja tah cagarnya kayaknya kita salajur berada di dalam kemurkaan Allah. Nauzubillah. Jadi kita harus segera berpindah, bermasuk ke dalam rahmat Allah, karena di situlah andaknya Rasulullah. Di dalam rahmat Allah itu kekasih-kekasih Allah nang lain. Jangan kita bakumpul di dalam kemarahan-kemarahan ana. Nah, kalau salajur tadi kayaknya masuk ke dalam kemurkaan Allah, kan balasannya itu. Balasan pemarah itu adalah dimarahi jua oleh Allah, balasan kasih sayang disayangi oleh Allah. Jadi parlu diubati supaya ampih pamarah, jangan dirasaakan. Ikam sudah tahu haja aku panyarikan, macam-macam lawan aku. Nah, jangan kaya itu. Seakan-akan urang nang disuruh babisa-bisa, urang nang disuruh menyesuaikan diri, kita dibiarakan aja pamarah, ini sudah sifat aku, ikam aja lagi babisa-bisa, itu salah. Kita harus sadar bahwa ini panyakit dan harus diubati, itu nang penting. Jadi bal yambaghi, bahkan seyogianya ayyu'alaja, bahwa itu diubati. Hadzal jahil, ini urang jahil nang mangira, mangira napa tadi, bahwa marah itu bagus, marah itu wajar. Bi an, di antaranya kaya apa cara maubatinya? Bi an tutla alaihi, yaitu dibacaakan atasnya hikayatu ahlil hilm. Dibacaakan tu maksudnya dikisahakanlah cerita-cerita, kisah-kisah tentang ahlul hilmi, urang-urang nang kada panyarikan tu nang kaya apa garang. Ada kisah, nah lah, ada kisah. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an itu pernah kisahnya nih batakun ketika sudah jadi khalifah, batakun lawan Siti Aisyah radhiyallahu anha. Anak padahal nih lah, tetapi dari satu sisi ini adalah istrinya Rasulullah. Nah, jadi batakun lawan anak sidin Siti Aisyah nih, "Wahai Aisyah, aku ini berusaha untuk terus maniru, manuruti apa aja nang digawi Rasulullah." Itu secara umum memang kita disuruh kaya itu sebagai umat sidin tah, menjadiakan Rasulullah sebagai contoh tuladan. Dan apalagi tadi Sayyidina Abu Bakar Siddiq merasa sidin sebagai khalifah Rasulullah, penerus tugas Rasulullah. Lalu tentunya sidin berusaha napa haja nang digawi Rasulullah handak ditiru sidin. Nah, jadi batakun lawan Siti Aisyah, napa lagi yo di antara gawian Rasulullah nih nang balum kuturuti, balum kugawi, coba menurut pengetahuan ikam napa? Nah, kaya itu batakun lawan, walaupun anak nih, tapi ini kan lebih kenal lawan Rasulullah karena sarumah. Nah, ujar Siti Aisyah, ada salah satu daripada gawian Rasulullah nang pian kada manggawi karena mungkin kada tahu, yaitu Rasulullah itu rajin ada mendatangi seorang perempuan buta di hujung kota Madinah tah. Nah, itu Rasulullah tuh rajin kena membawakan makanan ke situ, lalu disuapi oleh Rasulullah perempuan buta itu sampai kenyang. Dan perempuan itu belum masuk Islam lagi, orangnya kada agama Islam, tetapi orang tuha. An, kisahnya kaya itu. An, maka maambillah Sayyidina Abu Bakar akan makanan, maka dibawalah dicari perempuan itu dan ada. An, perempuan itu duduk di pinggir jalan, maka diparaki lalu disuapi. Sakalinya napa? Sakalinya bibinian ini nang sambil dimakan disuapi ini tadi sambil bamamai-mamai aja, siapa nang dimamainya, nang disarikinya? Rasulullah. Jadi rupanya urang ini kada kenal lawan Rasulullah, inya mandangar habar daripada orang-orang Yahudi nang tantunya beritanya kada benar tentang kajahatannya Rasulullah. Nah, jadi napa, apakah manyambati Rasulullah? Tarus saja disuapi jua oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq nih, walaupun rasa kada nyaman banar, napa ini maka menyambati Rasulullah. An, cuma maklum lah sudah orang Yahudi tadi. Jadi ketika sudah tuntung makan, si perempuan ini betakun, "Ikam ni siapa?" Rasanya, ujar bibinian itu, lain daripada nang biasa menyuapi aku. Itu. Ikam ni pina kada tapi apa yo, jaka bahasa kita kada tapi ikhlas menyuapi nah, pina lain lawan nang biasa menyuapi aku tu, lemah lembut urangnya, kelakuannya itu. Jadi ujar Sayyidina Abu Bakar, aku ni memang bukan orang itu, aku ni hanyar sakali ini. Tapi nah handak kutakunakan, tahulah siapa nang biasa menyuapi tadi? Kada tahu jua, inya kada pernah baucap, kada pernah menyambat siapa ngarannya. An, cuma inya pandirnya lemah lembut, kalakuannya lemah lembut, an, manyuapi aku dengan sabar sampai aku kanyang. Ujar Sayyidina Abu Bakar, itulah nang pian sambati tadi tah, nang pian hinaakan tadi tah, nang pian caci maki itu nah. Itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ulun ini adalah khalifahnya Abu Bakar Siddiq. An, takajut bibinian itu tadi, kaya itu kah artinya, kalau akhlak berarti kada bujur pandiran urang. Nah, nang diberitaakan lawan aku, amunnya ia nang menyuapi aku berarti itu luar biasa. An, iya, kada lain lagi, ujar Sayyidina Abu Bakar Siddiq, kaya itu ja lajari aku kada sampat beiman lawan inya, lajari aku baca dua kalimat syahadat. An, lalu masuk Islamlah perempuan itu. An, cuma dari sini tadi tuh kita mempelajari ini contoh hikayat, hikayatu ahlil hilm. Kisah tentang orang-orang nang kada panyarikan. Siapa contohnya nang paling utama? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya itulah sidin. An, pokoknya tarus saja berbuat baik. An, dan kaya apa? Dari sini aja sudah ada saikong baik banar manyuapi lawan urang lain. Nang ini malah panyarikan bamamai. Kita sampai di situ aja sudah tahu nang mana nang baik, nang mana nang jahat. An, tetapi pulang bukan berarti nang baik ini malawan lawan nang jahat supaya jadi jahat jua, kada. Biarkanlah orang jahat, biarkanlah kita baik. Akhirnya, an, pengaruhnya itu luar biasa sampai si jahat tadi berubah menjadi baik jua. Nah, itu sabuting contoh tuh, insya Allah kaina akan banyak kisah-kisah nang kaya ini lah. Kisah-kisah hikayatu ahlil hilmi wal afwi, orang-orang nang tidak pemarah, senang memaafkan, wa mastuhsina minhum, dan apa-apa yang dianggap baik daripada mereka, min kazmil ghaizi, daripada menahan marah. Fa inna dzalika manqulun, karena itu di, apa ngarannya, dipindahkan, dikutip minal anbiya, daripada kisah nabi-nabi, wal auliya, kisah wali-wali, wal hukama, kisah para ahli hikmah, wal ulama, kisah daripada para ulama, wa akabiril muluki wal fudala, dan para pembesar daripada raja-raja dan orang-orang mulia. Wa diddu dzalika, dan kabalikannya, kalau kisah nang pamarah-pamarah, sadikit-sadikit sarik tadi tah, nang kada mambadai, bunuh ja, nah kaya itu. Itu manqulun, itu diambil jua, dipindah jua, dikutip jua, anil akrad, daripada orang-orang padalaman lah, daripada orang-orang nang kada bapandidikan di daerah Kurdi, di manakah itu tu lah, di Irak kita, di pedalaman Irak, wal atrak, di pedalaman Turki, wal jahalah, dan daripada orang-orang jahil, wal aghbiya, sama aja tu lah orang-orang nang kada berpendidikan, alladzina la uqula lahum, nang mereka itu sebenarnya kada mempunyai akal, wala fadla fihim, dan tidak ada keistimewaan. Itu nang dicontoh lah. Nah, jadi nang jelas nang bagus kita contoh adalah orang-orang nang mulia, orang-orang nang kada penyarikan. Pemurah, tidak pemarah. Nah, ingatakan dua buting itu tu lah. Dan akhlak nang paling utama tu dua buting. Pertama, pemurah, lalawanan bakhil. Nang kedua, tidak pemarah, lalawanan pemarah. Bilanya kawa dua buting itu, insya Allah kita tinggi derajat di sisi Allah. Pemurah, tidak pemarah. Pemarah, tidak pemurah. As-sakha wa husnul khuluq. Bayanu ilajil ghadabi ba'da haijanih. Penjelasan cara mengatasi, cara mengobati marah sesudah bergejolak. Nah, jadi marah tu ada sebenarnya di dalam hati. Nah, cuma kena ada wayahnya bergejolak tu artinya timbul, terpancing. Nah, tentunya ada penyebabnya. Nah, di sinilah nang penting ketika timbul marah. Jadi sampai timbul tu kada apa-apa. Memang wajar sampai timbul marah tu wajar aja, kada apa-apa. Tetapi nang penting jangan dilampiaskan. Nah, tetapi dipadamkan. Jadi jaka model banyala, pajahi. Nah, kaya apa cara mamajahinya ini, mengendalikan. Nah, ini nang akan kita pelajari dan ini salah satu daripada nang paling penting daripada seluruh pelajaran kita ini, kaya apa supaya kita kawa mengendalikan marah. Nah, bayanu ilajil ghadabi, penjelasan cara mengobati marah sesudah haijanihi, sesudah bergejolaknya, berkobarnya. Ma dzakarnahu, apa yang telah kami sebutkan, huwa hasmun limawadil ghadabi. Apa yang sudah kami sebutkan itu adalah memutuskan limawadil ghadab, bagi bahan-bahan, madah itu napa ngarannya, materi daripada marah, wa qat'un, memutus, li asbabihi hatta la yahija, bagi sebab-sebabnya sehingga tiada bangkit, tiada bergejolak. Jadi nang sudah dipelajari tadahulu inilah, yaitu sebab-sebab menimbulkan marah. Jadi yaitu segala sifat-sifat nang jahat, ada takabur, ada ujub dan lain-lain. Nah, itu penyebab marah. Dan buangi sifat-sifat itu, maka marah tidak akan timbul. Itu sabuting pelajaran sudah kita pelajari. Nah, sekarang ada pelajaran berikutnya. Seandainya marah timbul jua, nah ini nang kedua ini. Jadi nang tadahulu itu kaya apa supaya marah jangan timbul, dijauhi penyebab-penyebab marah. Nah, sekarang seandainya timbul, kaya apa supaya jangan kita turutakan, nah, supaya kawa kita padamkan. Nah, ini nang akan kita pelajari pulang. Fa idza jara sababu haijihi, maka apabila berlaku sabab daripada haijihi, ya haijanihi tadi tuh, timbulnya, bergejolaknya, fa indahu, maka pada saat itu yajibu at-tasabbut, maka wajib kita tahan, jangan dilampiaskan. Hatta la yadtarra sahibuhu, sehingga tiada terpaksa, memaksa, terpaksa oleh pemiliknya, ilal amali bihi, kepada pekerjaan nang melampiaskan marah tadi, alal wajhil mazmum, atas jalan nang tercela. Nah, nang kaya apa tadi? Bamamai itu sudah kada baik, bahkan marangut aja tuh kada baik. Kada sarik, muha merangut, itu sudah kada bagus, muhanya tuh kada bagus. Apalagi sampai mangaluar di muntung, balaluan kata-kata kasar keluar, makinnya kada bagus lagi. Apalagi sampai tangannya bergerak memukul dan sebagainya, apalagi sampai nang membunuh dan seterusnya. Itu seluruhnya ngarannya al-amal bihi alal wajhil mazmum. Wa innama yu'alajul ghadabu, dan hanya saja diobati marah itu, inda haijanihi, ketika sudah bergejolak itu, bima'junil ilmi wal amal, Nah, obatnya itu adalah campuran daripada ilmu dan amal. Nah, makjun, nah itu kalau bahasa kita majum, majum itu obat nang dicampur. Nah, ini pun campuran jua. Pertama ilmu, nang kadua amal. Nah, ilmunya pun banyak. Ammal ilmu fahuwa sittatu umurin. Nah, adapun ilmu ada enam perkara, ada enam macam nang perlu kita ketahui sebenar-benar pengetahuan, sapaham-pahamnya bujur perlu dipahami enam perkara. Pertama, ayyatafakkara, yaitu bahwa memikirkan dia, seseorang nang ada marah tadi, nah, fil akhbar, pada berita. Nah, berita tu bisa Quran, hadis lah, perkataan sahabat. Allati sanuriduha, yang akan kami datangkan akan dia, fi fadli kazmil ghais, manahan marah, pada keutamaan manahan marah, wal afwi, keutamaan memaafkan, wal hilmi, tiada marah, wal ihtimal, manahan kesakitan tanpa marah. Fayarghabu fi tsawabihi, maka gemarlah dia pada pahalanya. Nah, jadi kita harus tahu ini keutamaan orang nang manahan marah, orang memaafkan, orang tidak marah, orang menanggung kesakitan-kesakitan tanpa marah. Fatamna'uhu, sampai, nah ini terus kita ulang-ulang kisah ini sampai tertanam di hati kita rasa kapingin bersifat seperti itu karena balasannya luar biasa di sisi Allah. Nah, itu hatta, nah ini nah, fayarghaba fi tsawabihi, sampai dia gemar pada pahalanya. Fatamna'uhu, maka akan mencegah dia, dan rasa gemar kita tadi, syiddatul hirsi ala tsawabil kazmi, bersangatan tamak kita, bersangatan ingin kita atas pahala manahan itu, anit tasyaffi, daripada melampiaskan, wal intiqam, membalas dendam, wa yantafi'u anhu, nah, dan sampai kepada tujuan akhirnya, maka padamlah daripadanya ghaizuh, kemarahannya itu. Nah, jadi ini nang nomor satu dulu nih, kita harus tahu keistimewaan orang nang mampu mengendalikan marah. Qala Malik ibnu Aus ibnul Hadsan. Berkata Malik bin Aus bin Al-Hadsan rahimahullah, "Ghadiba Umaru ala rajulin." Marah Sayyidina Umar atas seorang laki-laki. Wa amara bi darbihi, lalu menyuruh beliau supaya laki-laki itu dipukul, dicambuk. Faqultu, lalu aku berkata, nah ini Malik bin Aus ini tadi orang nang dekat lawan Sayyidina Umar. Faqultu, maka aku berkata, ya Amiral Mukminin, wahai Amirul Mukminin, itu panggilan gelar Sayyidina Umar ketika sidin menjadi khalifah. Sakalinya dibacaakan ayat, "Khudzil afwa," ambillah kemaafan, "wa'mur bil urfi," dan suruhlah dengan kebaikan, "wa a'rid anil jahilin," dan berpalinglah daripada orang-orang jahil. Dibacaakan ayat ini, fakana Umaru yaqulu, maka adalah Sayyidina Umar berkata, diulangi sidin, "Khudzil afwa, khudzil afwa, wa'mur bil urfi, wa a'rid anil jahilin." Jadi di sini ada tiga perintah Allah di dalam ayat ini, potongan ayat ini. Khudzil afwa. Ambillah al-afwa, memaafkan. Jadi ketika kita berada di dalam pilihan, bisa kita marah karena memang orang ini pantas dimarahi karena inya salah. Tetapi bisa jua kita memaafkan aja, kada usah dimarahi walau inya menimbulkan marah. Nah, pada saat kita berada di dalam dua pilihan itu, Allah menyuruh khudzil afwa, ambil pilihan nang memaafkan ini. Nah, itu perintahnya, jangan diambil pilihan kedua, yaitu dilampiaskan. Sabuting. Kemudian nang kedua, perintah Allah, wa'mur bil urfi. Suruhlah manusia untuk mengerjakan kebaikan. Jadi bukan hanya kita nang mengerjakan kebaikan, tetapi memang pertama kita kerjakanlah kebaikan, tetapi suruhlah orang-orang nang ada di sekeliling kita untuk mengerjakan kebaikan jua. Nah, ini perintah Allah lawan kita. Amunnya sudah nang kaya ini nah, luar biasa. Kita baik, orang-orang nang di sekitar kita, kita suruh berbuat baik, insya Allah mereka maasi. Nah, kanapa maka kaya itu? Karena apabila kita sendiri kada manggawi, lalu manyuruh urang, biasanya sulit urang mengerjakan. Kemudian nang katiga, wa a'rid anil jahilin, berpalinglah kamu daripada orang-orang jahil. Nah, artinya jangan dituruti, jangan dilawani. Nah, sudah bajauh haja urang-urang nang kada hakun malaksanaakan ilmu agama, urang nang kada hakun manuntut ilmu agama, urang nang gawiannya kada sasuai lawan tuntutan agama, bajauh, jangan diparaki. Nah, walaupun jangan dilawani jua. Wa kana yata'ammalu fil ayati. Nah, ini kebiasaan Sayyidina Umar. Jadi dibacaakan ayat Quran, diiringi sidin, lalu bukan sekadar dibaca tapi direnungkan sidin, diperhatiakan. Iilah, Allah Ta'ala manyuruh aku memaafkan. Nah, bujur aja si pulan ini salah tadi, cuma bukan berarti setiap nang salah itu harus dihukum. Nah, harus dibalas, tetapi ada kadang-kadang kita disuruh maafkan. Nah, ini suruhan. Wa kana waqafan inda kitabillah. An adalah Sayyidina Umar itu di antara sifatnya itu waqafan, berhenti. Arti berhenti itu bediam, kalau sudah terdapat satu ayat itu kada nang langsung betarus saja, kada, bediam, diperhatiakan sidin ayat itu. Ya tadi contohnya khuzil afwa. Nah, apa garang maksudnya ini disuruh maambil. Ketika ada beberapa pilihan disuruh ambil ini. Sementara Allah menyuruh itu, lalu aku maambil nang lain, berarti aku kada cucuk lawan perintah Allah. Nah, itu renungannya tuh modelnya kayak itu. Mahma tuliya alaihi, kapan aja dibacakan ayat Quran itu pasti direnungkan oleh Sayyidina Umar. Kasirat tadabbur fihi, apa, banyak mentadaburkan, memikirkan pada Al-Quran. Fatadabbara fihi, maka merenungkanlah akan ayat itu, wa khalla ar-rajula, lalu melepaskan dia akan laki-laki itu. Jadi sudah, ujar Sayyidina Umar, lepaskanlah, biar bebaskan orang itu, kada jadi dihukum. Walaupun kita kada tahu tadi itulah napa kasusnya kayak itu itulah, cuma memang kasusnya artinya itulah lawan Sayyidina Umar, handak dihukum sidin boleh, handak dimaafkan sidin boleh, sidin akhirnya memilih memaafkan karena memang perintah Allah kayak itu. Biasanya itulah berurusan lawan pribadi kita, nang kayak itu, amunnya berurusan lawan hukum Allah, nah itu kada kawa kita memaafkan. Wa amara Umaru ibnu Abdul Aziz bidarbi rajulin, dan memerintahkan oleh Sayyidina Umar, ini sama ngaran lah, cuma lain orangnya, walaupun ini keturunan daripada Sayyidina Umar jua. Ibnu Abdul Aziz bidarbi rajulin, dengan memukul seorang laki-laki. Darbun itu bisa dipukul cambuk, tapi kalunya darbul unuq itu berarti dipotong leher, dibunuh. Jadi ini sama kayak kisah tadi tuh, ada orang tasalah lawan sidin, lalu ditangkap, handak disuruh hukum. Summa qara'a. Summa qara'a qaulahu ta'ala. Siapa nang qara'a ni lah? Bisa jadi nang handak dihukum sidin tadi. Qara'a qaulahu ta'ala lah, bisa rajulinnya ini kira-kira nih lah. Si rajulinnya ini membaca wal kadhiminal ghaiza. Dan orang-orang yang menahan marah. Orang-orang yang menahan marah. Faqala li ghulamihi, lalu berkata kepada budaknya, khalli anhu, lepaskan dia. Maka dibebaskan. Dengan membaca ayat ini tadi, nah kayak inilah orang-orang nang mengendalikan marah. As-sani, ilmu nang kedua. Jadi ilmu nang pertama tadi itulah, yaitu supaya kita memperhatiakan keutamaan menahan marah, itu adalah sifat daripada orang-orang besar, orang-orang mulia. Dan di sini dicontohkan tadi kisah Sayyidina Umar Ibnu Khattab, nang kedua kisah Sayyidina Umar Ibnu Abdul Aziz. As-sani, kemudian ilmu nang kedua nang perlu jua kita tanamkan di dalam hati kita, yaitu ayyukhawwifa nafsahu bi'iqabillah, yaitu kita musti manakut-nakuti diri kita dengan siksaan Allah. Urang nang pamarah dimarahi Allah. Nah, kaya itu aja lah. Urang nang pamarah siap-siap untuk dimarahi Allah. Inya tasalah aja, jadi aku sarik. Kita pang banyak jua kalu salah lawan Allah Ta'ala. Itu dahulu tuh, itu nang penting. Jadi modelnya tadi kita siap untuk menahan marah, kada kita lampiaskan kepada siapapun nang salah tadi, dengan harapan mudah-mudahan Allah pun kaina kada melampiaskan marahnya lawan kita. Karena amunnya kita melampiaskan marah kita tadi, seapa ada kemarahan kita tah dibanding dengan sakitnya kemarahan Allah. Ayyukhawwifa nafsahu, hendaklah dia menakut-nakuti dirinya, bi'iqabillah, dengan siksaan Allah, wa huwa ayyaqula. Nah, seperti bahwasanya dia berkata kaya ini di dalam hati aja nih lah, qudratullahi alayya, kekuasaan Allah atasku, a'zamu min qudrati ala hadzal insan, lebih besar daripada kekuasaanku atas laki-laki ini. Artinya, munnya aku nih mahukum orang ini, hukuman Allah jauh lebih sakit daripada hukumanku kepada orang ini. Aku sengaja melepaskan hukumanku kepada orang ini supaya aku dilepaskan jua hukuman oleh Allah. Nang kaya itu intisarinya tah. Falau amdaitu ghadabi alaihi, kalaulah aku luluskan kemarahanku atasnya, lam aman, tiada aku aman, ayyumdiyallahu ghadabahu, bahwa meluluskan Allah, arti meluluskan tu melaksanaakan Allah pada marahnya, alayya yaumal qiyamah, atasku pada hari kiamat. Ahwaja ma akunu ilal afwi, padahal pada saat itu aku sangat bersangatan berhajat kepada kemaafan. Nah, jadi ketika kita mengharapkan dimaafkan oleh Allah, maafkanlah orang nang tasalah lawan kita. Ketika kita kada handak dihukum oleh Allah dengan kesalahan kita, maka janganlah kita menghukum orang nang salah lawan kita. Nah, kaya itu. Ini balasan Allah maka kaya itulah tadi, kaya apa kelakuan kita kepada hamba Allah, kaya itulah kelakuan Allah terhadap diri kita. Faqad qala ta'ala fi ba'dil kutubil qadimah. Maka telah berfirman Allah Ta'ala pada sebahagian kitab-kitab yang terdahulu, "Ya ibna Adam, wahai anak cucu Nabi Adam, uzkurni, ingatlah akan daku, hina taghdab, ketika engkau marah, azkurka hina aghdab, maka aku akan ingat jua kepada engkau ketika aku marah." Marahnya Allah Ta'ala itu nang nampak itu kaina di padang mahsyar. Itu nampaknya. Jadi nang sadikit tadi kan, nang banyak tadi rahmat, rahmat, rahmat aja, ya kalo lah, kaina ada sadikit tadi nang walaupun disebutkan tadi sabaqat ghadabi, sabaqat rahmati ghadabi tadi tuh. Jadi kapan kemarahan Allah itu akan nampak, itu di padang mahsyar. Nah, di situlah nang kadada nang waninya bapandir. Nah. Sampai nabi-nabi itu kada wani. Nah, nang kisah datang kepada Nabi Adam, "Wahai Nabi Adam, pian nah bapandir lawan Allah Ta'ala, an mintaakan supaya dimulai hisab." "Kada wani aku," jar Nabi Adam kaya itu tuh. An sampai nang akhirnya kaina Rasulullah, Nabi kita nih nang ana laha, ana laha. An cuma pelajarannya tadi di situlah. Ketika puncak kemarahan Allah itu tetap ada segelintir orang nang kada umpat di dalam kemarahan Allah, mereka merasa tenang. Nah, siapa? Ya ini tadi nah, orang-orang nang mampu mengendalikan marah. Uzkurni hina taghdab, azkurka hina aghdab. Fala amhaquka fi man amhaq, maka aku tiada membinasakan engkau pada orang-orang yang aku binasakan. Wa ba'atsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wasifan ila hajatin, dan mengutus oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan seorang budak, ila hajatin, bagi suatu keperluan. Fa abta'a alaihi, maka berlambat-lambat dia atasnya. Rasulullah ada parlu, suatu keperluan, lalu menyuruh seseorang. Sakalinya nang disuruh ini balambat-lambat, lawas Nabi mahadangi kada datang-datang. Nah, rupanya inya lengah lah, asik napakah, kada kaganangan lagi lawan suruhan Nabi. Falamma jaa, ketika datang, qala, Lalu Nabi bersabda, "Laulal qisasu la auja'tuka." Kalaulah bukan qisas, balasan, niscaya aku sakiti engkau. Sampai ke itu aja tuh lah. Jadi Nabi itu kalau marah tuh sampai ke situ aja, itu sudah, jaka bahasa kita itu puncak tah. Kanya pelampiasan marah Nabi sampai baucap ke itu aja. Nah, itu kasih sayangnya Rasulullah ini sampai ke ini berarti sarik sudah Nabi. Dan laulal qisasu la auja'tuk. Ya Nabi ke itu aja. Itu ketika Nabi pernah marah, kata-kata sidin cuma kayak ini. Kalaulah bukan karena qisas, niscaya engkau aku sakiti. Jaka bahasa kita bisa ikam kujantik talinga ikam nih, kupulas talinga ikam atau napakah kayak itu. Dan cuma aku kaganangan qisas. Nah, apa artinya qisas? Ai al-qisasu fil qiyamati. Maksudnya qisas itu adalah di hari kiamat. Ketika kita menyakiti apapun, tetapi bukan sebenarnya, artinya bukan sebenarnya itu bukan dengan izin syariat, lebih daripada izin syariat, atau kada sesuai, malah kada dapat izin daripada syariat, ada qisas di hari kiamat, dibalas. Jadi kadada istilah gratis. Misal seseorang memukul seseorang kayak itu adalah apapun alasannya itu karena diteliti ini berhakkah memang dipukul kayak itu atau kada. Bahkan seandainya tuh diizinkan untuk memukul tapi inya lebih daripada nang diizinkan, itu kena ada balasannya, maka nang dipukul ini akan berhak memukul pulang. Seluruhnya adil, bahkan sampai binatang-binatang tuh kena kan ada balasannya. Sesama binatang tuh kena saling balas membalas antara manusia lawan manusia, manusia lawan binatang. Kada ada satu pekerjaan pun nang kada dibalas Allah Ta'ala. Ini supaya kita ingatakan jua kalau karena orang kada wani, anak tadi kada wani lalu kita sakiti. Nah, budak tadi kada wani lalu kita sakiti, kada ada malawan ai model-model kayak sial aku aja kayak itu aja karena pukulan, kada sakadar itu, ada urusannya kena di hari kiamat. Nah, itu nang ngaran qisas tadi tuh. Wadribuhum, jalan diperintah sudah tuh lah. Wadribuhum alaiha wa hum abna'u asyrin misalnya tuh. Pukullah mereka ketika meninggalkan sembahyang pada saat mereka berumur 10 tahun. Lalu kita laksanakan, tetapi ternyata pukulan kita tuh lebih keras daripada nang seharusnya, itu ada urusannya kena di sisi Allah karena ada panduannya, darban ghaira mubarrihin, pukulannya kada boleh menyakiti, ternyata ini malah menyakiti, misalnya aja sampai babalar-balar, sampai babiru-biru, apalagi sampai tasalihu misalnya tuh. Kada nang selesai kayak itu aja. Kada kawa ai nya anak tadi, tasarah kuitannya, kada kayak itu. Ada satu kezaliman lawan anak, lawan bini, lawan siapapun, lawan murid. Nah, jadi hati-hatilah tadi, laulal qisas, ujar Nabi ini Rasulullah. Nah, bahwa segala sesuatu ada qisas. Nah, jadi amunnya dibolehkan, seapa ukuran dibolehkan, amunnya kada dibolehkan, jangan wani-wani kita melaksanakan menyakiti siapapun, awaknya, hartanya, nama baiknya, seluruhnya diharamkan oleh Allah. Kan pada haji wada tuh sudah ya kalau lah diumumakan oleh Rasulullah, wa maluhu wa damuhu wa irduhu, itu diharamkan. Wa qila ma kana fi bani Israila malakun. Malikun. Ma kana fi bani Israila malikun. Tidak ada pada Bani Israel seorang raja illa wa ma'ahu hakimun, kecuali setiap raja di Bani Israel itu pasti didampingi oleh seorang ulama, seorang ahli hikmah. Idza ghadiba, apabila marah raja itu tadi, maka a'tahu sahifatan, maka memberikan dia sahifah, kertas lembaran. Fiha, di dalam lembaran itu ada tulisan. Jadi bilanya melihat raja marah, itu si pendampingnya ini tadi, si ulama, langsung menunjukakan. Nah, napa tulisannya? Irhamil miskin, kasih sayangilah orang miskin. Wakhsyal mauta, yang takutilah kematian. Wazkuril akhirata, ingatlah akhirat. Fakana yaqra'uha, maka si raja nang marah tadi membaca itu, hatta yaskuna ghadabah, sehingga yaskuna ghadabuh, sehingga maka tenanglah kemarahannya. Jadi napa nang penting tadi tuh lah, ingatakan akhirat. Di akhirat itu kena akan dibalas. Nah, jadi boleh jadi tadi karena jadi raja, orang kadada nang waninya melawan, bahkan ujarnya bunuh, dibunuhlah sudah, kadada perkaranya napa-apa, bujur kadada perkara di dunia, tetapi kena di akhirat berat urusannya. Nah, bahkan ketika di dunia dihukum sekalipun sudah tuh, tetapi belum sempurna lagi. An hukumannya di akhirat masih ada tuntutan karena Allah bujur-bujur adil. Nah, jadi kalau kita merasakan di dunia kada mendapat keadilan, sudah tunggu di akhirat itu akan ada keadilan nang seadil-adilnya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. An wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Sebesar debu daripada kebaikan akan dapat balasan. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Orang nang mengerjakan sebesar debu daripada kejahatan akan mendapat balasan. Wallahu alam. Insyaallah kena sambungannya nang akan datang. As-salisu ay yuhadzira nafsahu aqibatal adawah wal intiqam. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu nang bermanfaat di dalam hati kita. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya, kawa kita mengamalkan ilmu nang diberikannya dengan ikhlas dan istiqamah. Mudah-mudahan bala penyakit yang sedang mewabah dan masih mewabah ini segera diangkat oleh Allah dari negeri kita, khususnya dari negeri kaum muslimin umumnya. Dan mudah-mudahan kita diselamatkan Allah daripadanya. Mudah-mudahan saudara-saudara kita nang sakit segera disembuhkan Allah, nang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah dosa dan kesalahannya, diterima Allah segala amal ibadah dan kebaikannya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubillah min ahwali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur 'uyuba mu'allimina 'anna wa la tuzhib bi barakati ulumihim 'anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'i ta'at. Allahumma bi haqqil Fatihah wa sirril Fatihah wa karamatil Fatihah. Ya farijal hamm ya kashifal gham ya man ibadi yaghfir yarham. Allahumma idfa' warfa' wasrif 'anna wa 'anil muslimin al-bala wal ghala wal waba wal qahta wal jarwa wal zulma wal fitan wal fahisha wal munkarat was suyuf al mukhtalifat was syada'id wal mihan ma zahara minha wa ma batana wa su'al khatimah 'an baladina hadha khassah 'an balad muslimin ajma'in 'ammah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Arhamna ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Kami dari Yayasan Pondok Pesantren Ibnu Athaillah mengumumkan bahwa pendaftaran untuk peserta didik baru tahun ajaran 2021-2022 telah dibuka untuk tingkat Raudhatul Atfal, Madrasah Ibtidaiyah, dan Pondok Putri Awaliyah. Pendaftaran dimulai hari Senin, tanggal 8 Maret, dan akan berakhir hari Kamis, tanggal 11 Maret. Kuota yang bisa kami terima untuk Pondok Putri Awaliyah, tamatan SD ataupun MI, sebanyak 30 santriwati khusus untuk putri. Kemudian MI, Madrasah Ibtidaiyah, 120 orang yang terdiri daripada 60 putra dan 60 putri. Kemudian untuk RA, Raudhatul Atfal ataupun TK, 120 orang putra dan putri. Pendaftaran offline langsung di tempat dari jam 8 sampai jam 12 di Sekretariat Majelis Taklim Al-Hidayah, Desa Kapuh, Kecamatan Simpur, Kabupaten Hulu Sungai Selatan, Kalimantan Selatan. Pendaftaran online untuk RA, MI, dan Pondok Pesantren Putri bisa melewati nomor handphone yang tertera di bawah pengumuman ini. Kemudian untuk persyaratan dan info lebih lanjut, silakan hubungi nomor telepon yang tertera di bawah video ini. Nah, demikian pemberitahuan yang kami sampaikan, mudah-mudahan bisa dimaklumi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.